Вітаю всіх і знову починаю з того, який у вас. Що ви за це 2 тижні? 2 тижні не зустракалися, 2 тижні вам час, чтобы это все, что мы говорили, осело, подумать, до неких своих основ прийти, вот если вы готовы. Потому что мне засталось литерально несколько моментов по йоге, которые я хотела обмерковать. Але мне важно, какие у вас есть моменты, какие вы хотите обмерковать, какие есть питания, на какие вы хотели бы так само обучиться. Напевно, в огульному контексті, все ж таки, вельми добре сказали варіант прочитання як додатний дизайн, але ось у історичному контексті у зв'язі 20-го століття цікаво, як все-таки можна... Ну, это вот 21-е століття. Ну, а страшенні дії, які відбувалися навіть у 20-го. Які паралелі все ж таки можна провести, як той дизайн спрацював, не спрацював, не... А вот як ви думаєте? Вот глядите, мы говорили про то, вот такое велицелостное прочитание книги. Ну, може, наприкінці вже будемо про це говорити. Я просто так красиво, може, не зараз. Зрозуміло, але вот як ви самі на це кажете? Мне цікаво, тому що всі зрозуміли питання, про що говоримо. Потому что минулый раз мы говорили про то, что все выпробование Йова, все, что отбывается с Йовом, это по сути выпробование якостности человека, якостности свету, у яким человек находится. И вот як параллельно тому, як Бог у своїй промові говорить про різних живьолів, які кожен з їх досконалий у своїй екологічній ніші, і кожен з їх має все, що йому треба. І кожен з їх поводить себе докладно так, як треба. І здольний до виживання. Що би не відбувалося, це так же саме Йов досконалий у своїй чоловічій ніші, у своїй соціальній ніші. Так що, коли б у Йова не було цих якостей, які окреслюються на початку, коли б не було вот этой гнуткості, яка перекладається як беззаганність, так? Справедливости, побожности и избегания зла, Йов бы не выжил в этом випробуванні. Коли, ви пам'ятаєте, коли от його чекається, що він не буде далі славити Бога, коли на його нападають усілякі страшні негоди. І то, що раїть йому жонка, прокляни Бога і помри. Тому що життя вже тут не може. Коли б Йов не був справедливим, коли він не був упевнений у тим, що з ним все в порядку, і що він ніяким чином цього не заслужив, він так би і зробив. Він би не вижив. Він би помер так, от, як від його і чекали. Він би вирокся Бога, вирокся себе, вирокся світу, вирокся своєї віри. Він не вирокається, тому що він якраз має докладне, як ми говоримо, это необходные и достатковые якости для того, как выжить. И відповідно, вот этот дизайн Йова, замисел Бога, який висобляється у Йові, абсолютно досконалий. Досконалий для того, как Йов вижив, неважно, що з ним здарається, як з ним старається. И тому він виживає, то, що він потім знову розквітає, то таки ще один доказ того, що просто все, що він робив, все було абсолютно логічно і правильно у ту ситуацію, яку він виносив. І ті якості, закладені у його, просто закладені у його саму структуру при його розпоряденні, ті якості якраз достатково і необхідні для виживання. І питання, як ми можемо поглядати на цю ситуацію з пункту гледження 20-го століття, з усіх катастроф і катаклізмів 20-го століття. Тому що 20-е століття, справді, воно поміняло вельми много в нашому розумінні чоловічої природи і відносин поміж людьми. І у 20-му столітті книга Йова прочитувалася
такі от вельмі інтэнсіўна, потому што гэта кніга зноў-такі пра пакуты, пра мучэнні, пра выпрабаванні. І вельмі многія людзі ў 20 стагоддзі прайшлі праз гэта. В самых розных краінах, да? І ў нас у тым ліку. Усе йовавыя мучэнні прайшлі. Ось, і пытанне было, што тады, ці гэты дызайн спрацаваў, ці ён даказаў сваю якаснасць, сваю трываласць у 20 стагоддзі. Такое пытанне, так? Як бы вы адказалі на гэта пытанне? Даказаў ці не даказаў? Не, ну магчыма, агульным сэнсе мы можем так казаць, але пра штучныя лёсы, і гэта штучна можна лічыць там десяткамі тысяч, мільёнамі нават. Вось такім зрэзам нет. А ось на фінішы можна сказаць, што ну так, здаецца, людзі засталіся жывымі, але людзі не проста засталіся. Глядзіце, людзі не проста засталіся жывымі. Гэта недастаткова, таму што калі тое, што проста паменшылася колькасць людзей праз войны і рэвалюцыі, гэта яшчэ не гаворыць пра трываласць, таму што вот это змяншэнне колькасці людзей праз войны і рэвалюцыі таксама впісваецца вельмі моцна у эту старажытна-блізкаўсходнюю канву разумення свету. Мы пра гэта з вамі згадывалі, як баі рэгулююць папуляцыю. А тут зусім іншая гісторыя. Тут сапраўды вот гэтыя чалавечыя лёсы. І тут вы слушна кажаце, калі мы гаворым пра любы індывідуальны лёс, мы яго заўсёды бачым па-за кантэкст. Мы яго заўсёды бачым як абсалютную з'яву. З пункту гледжання вот гэтай абсалютнай з'явы, оно заўсёды калі яно трагічнае, яно трагічнае. Калі яно катастрафічнае, яно катастрафічнае. І скажем, калі паўстаюць пытанні там, чаму, дзеля чаго, за што, то на гэта пытанне ніколі няма адказу. Калі мы дадзім гэта зноў-такі, калі мы все лёсы ставім у кантэкст развіцця чалавечай расы, чалавечай супольнасці, як сказаць, то яно все мяняе акцент. Калі мы бачым, калі мы пачынаем зноў-такі глядзець змены біблейскага фокусу. Калі мы пачынаем ад індывідуальнага чалавека, ад Абрахама, глядзець на род, сям'ю, народ, чалавецтва і чалавецтва, якое шматлікае, як зоркі ў небе і як пясок. Гэта зноў чалавек, які впісаны в неба і зямлю, які впісаны ў сусвет. І тады карціна паўстае па-іншаму. Тады гэтыя індывідуальныя лёсы робяцца часткаю агульнага развіцця. І тады пытанне пра 20 стагоддзе, безумоўна, зноў-такі мяняе свае ракурсы. Таму што з чым мы выйшлі напрыканцы 20 стагоддзя. З чым мы ўвайшлі 20 стагоддзя, 20 стагоддзя ўсё так перамалола людзей, і асабістыя лёсы, і народы, і краіны, і дзяржавы. І на выхадзе што мы маем? Якога Йова мы маем на выхадзе. І тут як мінімум, што мы маем на выхадзе? Мы маем умацаванне міжнароднай супольнасці, якая абсалютна дакладна, выразна асудзіла як мінімум нацызм, як мінімум, якая ввяла супольнасць, якая ввяла разуменне злачынства супраць чалавечнасці, тое, пра што немагчыма было памысліць на пачатку 20 стагоддзя і ў сярэдзіне 20 стагоддзя. І якое пачала, чалавечая супольнасць, якая пачала мэтанакіравана фармаваць сваё развіццё далей. У бок адкрытасці да ўсіх, талеранцыі, лібералізму, Што, скажем, калі вы мне задасце пытанне пра 2016 год, які зноў там все намешала, то будзе іншае зноў пытанне. Потому что пакуль што мы тут знаходзімся блізка, і мы можам там нейкія рабіць высновы, з вельмі блізкай адлегласці. Калі мы сапраўды гэту адлегласць павялічваем паміж сабою і паміж назіральнікам і падзеямі,
то тады мы бачым карціну па-іншаму. І от тады можна, конечно, можна казаць, што 20-е стагоддзе пацвердзіла гэту неабходнасць і дасканаласць якасці укладзеных у Йова чалавека. Што якраз 20-е стагоддзе пацвердзіла, што чалавецтва, тое, што ўсе катастрофы, якое оно перажыло, яно перажыло з годнасцю і так бы мовіць, умацаваўшы сваю супольнасць, умацаваўшы сваю еднасць. Это все неоднозначно, это все, коли казаць так адвокатна, тому что там этих деталяў, падрабязнасцяў вельмі много, і яны будуць супярэчыць агульнай карціне, асабліва той, што адбываецца цяпер. Так? Вот уже у сярэдзіне 10-х гадоў 21-га стагоддзя адбываюцца пэўныя адкаты гэтага шляху. Куды яны прывядуць, мы пакуль што не можам казаць. Але якраз менавіта канец 20-го стагоддзя нейкую стварыў досыць выразную карціну, што ёсць гэтая супольнасць, як яна сама сябе разумее, куды яна рухаецца. І рухаецца і ўпершыню за всю, абсалютна за всю гісторыю, прынамсі, гэтых 5000 гадоў, таму што было раней, мы не ведаем. Некі рух, некае развіццё было ўжо скіраваным, прадуманым і планавым. Узнікла бачанне, куды мы павінны рухацца. Вот таму, каб гэтыя неабходныя крокі, пачуць голас меншасцяў, ускрыць усе раны, все там гістарычныя трагедыі, каб все гэта выйшло на паверхню, каб оно могло быць ацалёным, каб все абсалютна народы, асабліва меншыя, сярод большых маглі прамовіць сваё і маглі быць пачутымі, гэта далей. Вот это тое, што называе, так скажем, як у Евразіязе, гэта дакументальна прапісана. Так? Вот, тое, што просто нереальна было сабе уявіць раней. На літаральна там на паўстагоддзя раней. І это якраз самы канец 20-го стагоддзя, пачатак 21-го стагоддзя стварыў гэтую магчымасць пабачыць, што адбылося, і зноў-такі не чаму яно адбылося, але прынамсі дзеля чаго. Так што нейкія высновы былі з гэтага зроблены. Таму тут якраз і таксама кніга Йова тут у гэтым вельмі добра вучыць. Тому што гэта менавіта тая вытрываласць, той такі цудоўны дызайн закладзены у гэтую з'яву. Гэта зноў-такі толькі варыянт, потому что это все можно зноў-такі паглядзець па-іншаму, тому што такія тэксты, складаныя, багатыя тэксты, яны заўсёды вельмі шматмерныя. І вы можете сфокусаваць увагу на зусім іншым, і у вас паўстане зусім іншая карціна, зусім іншая інтэрпрэтацыя. Яшчэ меркаванне на гэты конт. Такое адчуванне, што вот это 5000 гадоў час, ён канчаецца нейкім крызісам вельмі вялікім самой рэлігіі, всех гэтых постулатов религийных и ставлено до религии. Не только религии. И патриархального уклада. Не только религии. Не только. Тут оно скончается, мы же там тому и кажем, что эта цивилизация, которую мы ведаем 5000 годов, менавіта она скончается. Это все, патриархальность, она закладена в эту цивилизацию, правильно, она скончается. И ставление до религии меняется, але это все, это социальные институты семьи, авторитеты, але это просто навіть, это на вельмі на шмат яких узроўнях адбываецца. Потому что это базовая пісьмовая цивилизация, так, у якой есть пэўныя типы захавання, засвоєння і трансляції веди. От яны гэтыя типы, вот гэта таксама ўжо скончылася. У нас пачынаецца цалкам іншы тип захавання, засвоєння, трансляції веды і ввогуле разумення веды. Вот глядзіце, пачакайце яшчэ, зусім нядаўна мы праводзілі у беларускім калегіуме першую нашу дыскусію па постправдзе. Ну, ведаеце, да, что теперь вот объяснили, что основные маркеры этого часу, то, что назвали этим термином постправда.
Постправду мається на увазі, причому це ідеально, це не назовник, а применник. По-німецьку нового постфактиш. Зробили по-ангельську це пост-плюс. І це менавіта Оксфордський словник, обвестілий слово 16-го года, потлумачив, що постправду як ситуації, у яких чоловік, люди роблять вибори, не обопираючись, не спосилаючись на некие выверенные факты, на правду. То есть правда не просто перестає бути аргументом у виборі, у своїх виборах, так? Просто які робляться соціальних ці особистих. І при тим, що там правда не заміняється хлусньою, а правда просто відсовується, вона просто робиться неістотною. А істотними робляться які абсолютно інші речі. Там, от, у даденому випадку говорка йде там про емоції, про там які слогани, які весь час можуть повторатися в безконцості, у яких немає там ніякої долі правдивості, але тим не менш вони повторяються весь час, і вони впливають на свідомість, і вони керують виборами. Ось. І говорка була, ми робили таку літературну, урочище літератури, але такое ось, это у меня абсолютно особисто что-то стало, коли правда на угол так само, видать, это маркер вот этих 5000 годов, які скончались. Просто правда як така. Ми під правдою ми ж не много що говоримо, там ми говоримо і історичну правду, і наукову правду, але ми маємо перш-наперш на увазі моральну правду, некие писанные и неписанные ориентиры. И яна безоценочна, гэта не добра, не кепска. Она просто ёсць сапраўды вот гэтай сістэмы координат, ці одной из намярэнняў от того часу, які адыходзіць. Вот, и я просто думала, что тады вот в этом у іншым часе, что за место правды. Ну, такая тентативна такая першопочаткова ідея, що замість правди така координата відносин і виборів добриня. Абсолютно інша реч. То, що, в принципі, така ж сама тверда костка, така хребтина, хребетник, до якого можна випиратися, яким можна вивірати і вибори, і слушність, неслушність ученка. Это ваша идея? Так, моя идея, что... Потому что я, например, пару годов тому на летній школі чомусь от мені робили там доклад, добриня як інтелектуальний виклик. Я туди слідую. Я так і сама ще не розуміла, чому я це роблю. Тепер мені просто такое прийшло. Думаю, що це от менавіто орієнтиром ці вот таких менавіто системних речей от этого часу. Постправдового часу. А правда вже? Чому справді проблема? Тому що правда сприймалася, і доготу сприймається ще людьми, і правда як абсолютна реч. От коли правда, то це правда. А от з цим поширенням свідомості, з поширенням світу, воно зміняється в тому сенсі, що правда много. И абсолютных правд много. То, что вы кажете про религии, кожна религия несе абсолютную правду. Вот коли вы меняете этот фокус, и вы глядите з одлеглости, и вы бачите, что вот одна абсолютная правда, другая, и они десь перекрыжовываются, десь суперечатся одна одной. И вот это вот, и все абсолютное размыкается и перестає бути абсолютним, робиться релятивним, робиться оказіональним, робиться у гэтым часе, у гэтай ситуації, для гэтых людей, на гэтую потребу. Любая правда. І таким чином правда перестає бути вот этим структуроносною речью. Ну, стрижнем, там, ну, я не веду, там хочется там муром, под мурком, там, чимагам, ну, все. Возражаю обеим. То, что после Другой Всесветной войны створилось некое мышление об человечестве, об об'єднаності человечества, запрете на войны, створило неким чином такую вот декларацию прав человека и такую вот организацию Объединенных Наций, як форму
захавання человечества от войны. Но при этом эта декларация и все, что связано с ней, воспринималось как новая Библия. То есть и стали бегать права человека по улицам. Но в этом был сенс, потому что декларация прав человека появилась на руинах нацизма. Но заставался еще коммунизм. Другая супольность, якая так само існувала на ненависти. Як на нацизм, так и коммунизм. И декларация прав человека разрушила коммунизм. Он сник. Ну, вот вы протягиваете, думаю, Да, вы это я ничего вашу не- протягиваю. вы Но ничего не перечите. сегодня роль Библии и роль религийности подвышается. Потому что Она меняется. Чим речі, но она- я лечу, что она подвышается. Потому что коли мы в 91-м году Мерить тут вельми тяжко мерить. пришли у Свято-Петропавловский собор выносить оттуда архив, ну, пришло человек, наверное, 30. А в 2017 году я в храм войти не могу. Люди стоят на улице, разгромкоговорители. А на Густавский фест приехало первый раз 600 человек, а сегодня приезжает 20 тысяч. И отчуваю себя белорусом я менавіта у храме, потому что там литургия на белорусском мове идет альбо у церкви, альбо у костюме. Тут справа в чем, что правда отошла на другой план, может быть и добрыня, но белорусский философ сдается, что это любовь. А Ня. я скончу. Твердое завершение. Любовь это Любовь это не это до Бога и до людей. Это за Вот что попробуйте это? полюбить За Александра что? Григорьевича Лукашенко. Но задача повстає, она высветлилась. С пункта гледжения Библии и с пункта гледжения вот этого заканчивания этого цикла. Перед людьми, наприклад, у Білорусі, стоїть інша задача, яка формується його заховання життєздатності соціума і підвищення життєздольності держави як форми самоорганізації этого соціуму. Тобто це отказ на питання, які Йов задає. Для чого я живу? Чому я живу разом? І як треба жити, как жить разом для того, для чего я живу. Ну так. И тут есть абсолютно высоко вот у Йова, вот то, что мы минулый рассказали, про, и теперь протягиваем про это соціальні резонанси, які от, щось зв'язане з тією книгою. Але там все продаються ще немного інше. Тому що книга складана, і книга от, вельми шматмірна. Коли пам'ятаєте, минулий раз я вас просила подумать над соотносинами Бога человека и Левиатана, так? Бога человека и живого. Подумай кто-нибудь на это питание. И то, что виникає з этой переважности з промови Бога на три розділи 38, 39 и 40. Потому что это, так само, это один из аспектов. Коли вы про это не думали, можно на вот это с вами опустить, потому что я хотела, как это вы подумали. Ось, але там, так само там повстає ще много різних речей. Ми так само запомнили минулий раз, що це вот, веди про світ, які максимальні веди про світ закладаються у цей текст. Про те, як світ працює. І це не тільки вот, як світ уладкований вот, з пункту гледження там недосконалих наукових ведів, а абсолютно концептуально. Незалежно від узровня наукових ведів, просто концепція закладається внутрі, як світ працює. І хто у цьому світі, яке місце має. І так само я просила вас спробувати прочитати, це отрималося у кого-небудь, прочитати эту промову Бога, яка складається з питання. Там питання стоять. Зверніться до тексту. Кто не взял Библию, возьмите, где лежать. 40, 25, 37. 38, от 38 раздела, 38, 39 и 40 разделы, так? Вот это основное. Три розділи промови Бога. Яны формуються питаннями.
пытаннями, які пачынаюцца пытанні з «Дзе ты быў?», калі я ствараў свет. Так? А далей і пытанні «Хто рабіў тое, хто рабіў гэта, хто рабіў такое, ці ты можаш так, ці ты можаш гэтак». Вот такие вот основные два типа пытаний. И я просила вас подумать, ці можете вот на это питание отказать станоўча. Так, вот, ці ты ведаешь там какие-нибудь мудрости земли, ці ты был там, где старался, где что-то приходится удобыть. Вот на залі зараз поглядеть на это текст. Вот. И я просила вас поглядеть, можете вы отказать на это станоўча. Потому что это так само одна из таких вот сучасных адаптаций Йова, абсолютно вот сучасных, які вот якраз такі інтерпретації, які прочитываюць гэта як магчымасць, як пытанні, якія ствараюць магчымасць чалавеку быць вельмі, вельмі шырока, вельмі глыбока задзейнічаным ва ўсіх сусветных працэсах. От створения до функционирования. И вот кто-нибудь из вас про это подумал? Давайте вот начнем с 38 раздела, мы тогда просто вот куда просунемся, туда просунемся, полетим. Вот начинается так, что Яхве отказал Йову с буры, с вихуры, докладнее, так? Вот. И одразу, вот, ідея закладзеная вот у самым этом першым вот, верш 2, так? Вот самые первые слово Яхве. Вот. Мизе махшех эца, так? Вот это одразу хто той, хто затемняє раду. Так? А ось мне перевод здесь больше сподобається. Хто гэта, что неразумными словами затемняя задуму? Ну вот тут будут самые разные переклады, потому что будут спробовать адаптовать эту фразу под некое свое разумение. Так? Прочитайте все, у кого есть. Значит, кто той, кто своими словами затемняя задуму. Задуму. А какие варианты? Кто сей, обращающий проведение словами без смысла. Проведение словами без сенсу. Так? Кто-то затемняет замысел словами без знания. Без веды, это уже лепш. Хто гэты, які азмрочвае наканаванае словамі без сенсу? Словами без сенсу, но есть еще варианты. Кто это человек, который все мои советы затемняет словами неразумными? Угу. Ну вот это, видать лепше. Да? У меня есть мой особливый переклад. Особистый. Угу. Это неразумными словами, затемняя призначение. Там, в принципе, абсолютно литерально слово «рада». Что затемняя менавіта раду. Вот там, где вот у вас есть парады, так? Но там, правда, параду нема. Вот, Советы. Так. Какие там были советы, так? Откуда они берутся? Вот уявите себе контекст, в яким это все говорится. Йоу сядзіць у пылі і попеле, да? Яго абвінавачваюць раз за разом, што штосьці ён мусіў зрабіць не так, і у выніку вот должно вельмі, вот, што мы мінулы раз сказали, як ён моцны супраціў выказвае там, тому што ён ведае сваю правду, вот, ведае, што все, что говорится, все до его ніяк не прикладається, і ён робіць такі вот велізарны пратэст. Вынікам гэтага пратэсту Йововага ёсць прамова Бога. Бог наўпрост адказвае на гэты Йововы пратэст. І пачынае з таго, што хто гэта такі, які. І вот калі літаральна, ён цемрыць, так? Стемрывая, затемняя. Там вот корень хошех, який означає тему, і зроблений з гэтага дзейпрыметнік. Хто той темрачы
той, хто цемрить, хто той, який цемрить раду. Так? Вот. Морально это лица, так? Скорее идет, друзья. Коли в літарці это буде айн, саде, лица. Я то, що перш-наперш з значенням слова рада, це починається саме перший псалм. Так? Щасливий чоловік, який йде на раду незбожного, на раду. Так? Рада – це якби і от як у вашому перекладі парада, Совет. як парада, і рада – це як місце, де відбувається нарада. Так? І такой ось раз по асоціації Боська рада. Коли ви прочитаєте це як параду, тоді якую параду, про які паради йде говорить? Хто той, хто зацемняє паради, які паради? Параду ніхто нікому не давав, так? Это в этом тексте не давали. Ну, в гэтым тэксце менавіта. У гэтым тэксце вот Йов лямантуе вот весь папярэдні раздзел, Йов выкладае сваю бязвіннасць, справядлівасць. Так? Тым, што ён ніякім чынам не заслужыў, ніяк не заслужыў таго, што з ім адбываецца. Адкуль тут можа взяцца парада? І нема адкуль взяцца, абсолютно нереально. І таму ясна, што перакладчыкі спрабуюць это нейкім чынам адаптаваць там вось у наканаванне, там бачыце прызначэнне. У слове отца няма ні наканавання, ні прызначэння, парада. І зацямняе гэтую раду, замгляе, можна сказаць, так, менавіта тему на не наводзіць на эту раду словамі без веды. Літаральна, там у кагосьці было тут перакладзе. Слово «дат» – это не сенс, это менавіта веды. Это то самое слово, якое ўжываецца ў дрэве веды, напрыклад, так? Это слово, якое ядадзе, слово означае ведаць. Назовнік дат, ад яго ўтвораны, означае ведаць. Значыць, ён не ў бессэнсоўнасці абвінавачваецца як Богам, а ў тым, што ён веды не мае. І на гэтай ведзе закручана пытанне далей. Што будзе астатняе, все, што гаворыцца далей, все 3 раздзелы Богавай прамовы, яны закручаныя на пытанні веды. Тому што Бог, па сутнасці, па вялікім рахунку, выкладае веду. Так? І вот веду про свет, про то, як свет уладкаваны, вот это і так далее. І Йов, тое, што Йов казаў, у ягоных словах не было веды. А вот цяпер у яго веда можа паўстаць. Пасля таго, як веда ў яго будзе захваціць. Але пры гэтым, паглядзіце, як оно все будуецца, оно будуецца як выклік Йова. Бог выклікае Йова. Так? Вот ён, глядзіце, як оно далей ідзе. Так? Вот, «Операжи сёння стёгны твои, як муж, я буду пытаться тебе, и ты отказывай мне». І вот і тое, што вот, пра што я кажу, это вот, у гэтым адразу гучыць іронія. Так? І далей будзе все эти тэксты гучаць так, што ты не ведаў, ты не быў прысутны, але даставіцца пытанне. Вот спрабуйце гэта прачытаць, калі ты ведаў, ты быў, ты мог, ты быў прысутны. То есть прочитать это, потому что пытания сами по себе не несут отказу, а не так, а не нет.
Ось. Вот и тут, и вот, значит, я буду пытаться, ты отказывай. І от перше, саме перше питання. 4-й вірш. Где ты был, коли я закладывал подмурок земли? Угу. І далі? Откажи мне, коли маешь розум. От коли маєш розум, так? Інші варіанти є? Коли ведаєш. Скажи, если наделен пониманием. Угу. От і починається. Де ти був? Значить, перше питання. Де ти був, коли я закладав подмурки землі? Що значить, коли я закладав подмурки землі? Коли я, по суті, створав землю. І тут починається от одразу з самого першого вірша. Бог виходить на свою основну функцію, так, функцію створальника світу. Значить, він одразу себе декларує як створальника світу, де ти був, коли я створав світ. І далі буде так от все подробязно по кавалочках, де ти був, де ти, і яким чином ти робив, що, кажи мені, коли ведеш. Ну, ти що далі, давайте далі глядати. Вот давайте почитайте трошку далі. Хто поклав міру ёй, коли ведаєш? Угу. Альбо хто протягував по ёй вяров? Так, хто, значит, не просто подмурки землі, а докладні обриси землі, так? Все вибране на землі. Хто це робив? Далі. Над чим умацована основа яе, альбо хто поклав кутні камінь на ёй? Угу. При усеагульнай радасці ранішніх зорах, калі сыны Божыя усклікалі ад захаплення. Угу. Хто зачыніў мора брамою, калі яно вырвалася, выйшла як бы з чэрава? Вийшла з черва. Угу. Калі воблакі зрабіў вопратку ягоны імглу пялёнымі ягонамі. І зацвердзіў яму маё вызначэнне і паставіў завалы і браму. Угу. І сказаў, дагэтуль дойдзеш і не пяройдзеш, і тут мяжа пагардлівым хвалем тваім. Угу. Вот это ось тут 11 вірш, є інші переклади? Есть. И сказал, досюль дойдешь, а далее не перейдешь, Угу. и тут разобьешь узбуранные хвали твои. Угу. Ще варіант є? Дойдешь до сих пор, но не дальше. И здесь граница твоим городом волнам. Угу. Да. Ну, ідея зрозуміла, так? Досюлі ні кроку далі. І пам'ятаєте, коли ви читали Дана Брауна, от Да Вінчі, там це слово вживаються. Якраз вони там таку роль одігруються. І там це злидень, там уже все розбомбив, все нібито докопався, знайшов саме головне сокрити, йому був дадений вірш з Біблії, де вся правда буде сказана. І це був 11 вірш 38 розділу Йова. Досюлі ні кроку далі. Все, далі не пройдеш, так? Ну, это так, до слова. До того, ну, я хочу іншим разом так само трохи з вами поговорити про ужиток Біблії у сучасної культури. Ось. І от це, от, бачите, як це от так само ужиток Біблії. І ми трошечку це захронали тут. Ми і ранішніх зорок, і синов Божих, ми все про це з вами говорили пару занять по тому. І от глядите далі. 12 вірш. От там, де вот гэта, де конкретно вот ти. Ці ти давав, коли у житті своїм загад ранець, і ці указував зари місце її. От 16 вірш. Ці сходив ти глибиню мора, ці уваходив у дослідування бездані. 17 вірш. Ці відчинялася тобі брама смерті, ці бачив ти браму тенью смиротного. 18 вірш. Ці оглядів ти шириню землі. Тлумачив ти. Які мається на увазі отказ на це питання? Ці ти гэта робив? Не робил. Ну, на той час докладно ні. Но я думаю, что и сегодня не. Ну, чому? Ні, ну, Частково, может, что-то так, глубже. На той час ні. Не будьте так упевненими. Тому що гэтых питань много. Так, от ви можете праз увесь гэты текст пройти, тому что, глядите, давайте, вот там, где вот циты, вот глядите, 31 верш. Ти можешь ты завязать, ну тут, конечно, это слово, это значит у нас, ти можешь ты завязать в узел Плеяду, ти развязать пояс Ориона, так?
33 верш. Ці ведаеш ты статуты неба, ці можаш усталяваць валадарання яго на зямлі. 34 верш, глядзіце. Ці можаш узвысіць голас свой да воблаку, каб вода шчодра пакрыла цябе. Про кого это гаворки? Вот этот 34 верш, он здесь так само вот крышечку, показчик на то, про что я кажу. С кем пораўноўваецца это ты? Йоу. З Богом. З Богом. Так? Значить, як би така ось на перший погляд повстає картина «я гэта могу, а ти не можеш». Так? Ну, збольшого, грубо кажучи. Гэта моя прерогатива, гэта мае працы, а ты тут не удзельнічаеш, ты гэтага не можеш, ты гэтага не умеешь. 34 верш. Так я только что прочитала. Ну, прочитайте еще раз. Ты можешь услышать голос твой до облаков, коли вода щедро покрыла тебя. Не кали. Как? Фату. Хто? Как вода Щодро покрила тебе. Что? Хто може узвысіць голос до облака, как вода покрыла яго? Ці гэта боская справа, так? Ці про себе Бог говорить? Гэта верш відавочна не. Это як загадаю одразу. І от поглядите, і от ви паспрабуйце, от у вас ключ, так? Для магчымага іншага прачытання астатніх пытанняў. И вот это то, что... Может, намек, что он ничего не может на самом деле. Не то, что... Альбо наоборот. Альбо наоборот. И вот это все питания, ці ты можешь то, ці можешь то, ну, просто поглядите, их там еще их спрезаных питаний. Это вот как раз вот теперь есть такая тенденция паспрабаваць их прочитать, калі адказа на гэта пытанне так, а не не. Вот ці даследаваў, там ці адгукаюцца табе заранкі, ці можаш ты кіраваць стыхіямі, умоўна кажучы, так? Ці можаш ты увогуле гэты спіс пытань, гэты суд Васірыса. Ці рабіў ты нешта ў жыцці, там трэба адказваць, не рабіў, а тут наоборот. А вот, ну, это калі так, вот калі вот менавіта вот такое пытанне, ці ты варты чагосьці, так? Ці ты гэта рабіў, ці ты гэта можаш. І ну, вот калі ты сапраўды звесці все ў адно, ці можаш ты кіраваць гэтым светом. З усімі яго стыхіямі, з усімі яго жывёламі. І гэта адсылае нас да роду 1. До самого пачатку, дзе гэты свет створаны Элогімом, аддаецца на прыняцці і падпарадкаванне, бярыце гэты свет, падпарадкоўваеце яго і кіруйце ім. Так аддаецца чалавеку. Вот оно здесь адсылае на гэта. Ці ты прыняў гэты свет, ці ты кіруеш ім, ці ты падпарадкоўваеш яго сабе. І от паглядзіце, як гэта вельмі цікавы ўвогуле літаратурны прыём, калі сапраўды вот пытанні будуюцца так, што вы аўтаматычна бачыце ў іх іронію, а за гэтай іроніяй схаваная не іронія, а схаваная вот гэтая, так бы мовіць, Это як список скілоў, якімі... як менавіта прадстаўленне магчымасцяў чалавечых. Рытарычнае пытанне. Там пытанні все рытарычныя, але все пытанні, але паспрабуйце іх прачытаць як не рытарычныя і адказаць на іх так. Так, я вот гэта даследаваў, гэтым кірую, гэта магу. Это не атрымоўваецца ніяк. Ну, давайте. Чому ні? Чаму не? Ці може, де у нас було, так? Хто плаваў нутро Ібіса? Ні, ми спочатку говоримо про це питання, ці ти можеш. Ці ти можеш. Калі пытанне, вот гэта адзін, тут па сутнасці два типи пытання. Хто зрабіў тое і тое, і ці ти можеш тое і тое. Так? Тут пытанне хто, на які павінен быць адказ, які? Хто зрабіў? Ну, в сэнсе, ну, калі ад імені, калі Бог гаворыць на свайго імені, адказ я. Хто зрабіў гэта? Значыць, ён павінен казаць ты. Пытанне, ці ты можаш тое і тое, ён павінен сказаць, не могу.
І вони потрапляють тоді ось цалком у одно речище. Так? Потрапляють цалком у одну плынь стваральную. То есть все, что в этом свете есть, все зроблено Богом, все керуется Богом, и Бог один, кто вот на команде всего, что есть. Значит, коли мы это, вот за этим пластом прочитываем другий пласт, то мы бачим, что Йов мусить повстать, як той, хто в этом світом керує. І питання в його, чи ти це зробив, чи ти вирос туди, де ти повинен бути. І от тоді, і от весь 38 розділ, він переважно про створення стихії, 39 переважно про животу. І 40-й про Левіатана. З животами то саме, в принципі. І от це якраз от сучасні біологи особливо якраз читають ті вірші, як з відказом. То програма. То есть Бог не просто рассказывая, як уладкований світ, і як він все робив, а задає програму Йову, задає програму чоловіку, що чоловік повинен в этом світі робити. Де місце чоловіка в этом світі. І от коли говорка йде про живьолу, там ми це в минулий раз так само звертали увагу, ми звертали увагу з пункту гледження живьоли ми глядали. Так? От що ця живьола, вона, і особливо коли говорка йде там про Левіатана Бегемота, що вони без тебе дають ради. Що ти їм не потрібно, як їм допомагати, вони самі дають ради. Але от гэта навошта було про гэта казати? Тому що якби у гэтым закладено, що ти долучений певним чином. Тому що інакше просто ніякого сенсу немає казати, що вони без тебе ведають, що робити. Ну так і так ясно, що ведають. А коли з тобою ведають, що робити. І от коли про живьолу йде говорка, що живьола, і хто кому підпорядковується, так? Це ти підпорядкував ту живьолу, так? От ця живьола. Ну, треба перечитувати, чи ви пам'ятаєте? Ні, ти пам'ятаєш. Пам'ятаєте, все, ви так само пам'ятаєте, ми про це все говорили. Ось. І от знову таки поспробуйте прочитати це у тим ключі, про які ми тепер говоримо, що це менавіта задається програма йогових можливостей у йогового реального місця в цьому світі. Тобто на шмат. Коли він програмується живьолами, то відчування, що якраз йому мне бы кажется, что ты лечишь, что ты самый как бы верх, да, на земле, самая досконалая истота. На самом деле живёт досконалая истота, а ты как бы не можешь шмат чего, что можешь живёт. Она отрымливается больше досконалая. Яна нідзе не больш дасканалая. Ён гаворыць, калі там выдзяляюцца 4 жывёлы спачатку адныя жывёлы птушкі, там это конь баявы, арол, дзікі асёл, які там дакладна на сваім месцы, страус, які кепскі вельмі бацька, які кідае там это яйкі, кідае і сваіх дзяцей, за то, як ён прыгожа бяжыць, яго дагнаць ніхто не можа. Такое захапленне, якое гучыць пра кожную з гэтых жывёлаў, што яны штосьці робяць так, як яны робяць, але як яны дасканала гэта робяць, як яны дасканалыя самі ў сабе. І мы тады казалі, што Бог у першым раздзеле захапляецца Йовам дакладна так. Ці ж ты звярнуў увагу, ці ж бачыў ты, які дасканалы Йов, а Йову кажа, ці бачыў ты, якія дасканалыя гэтыя жывёлы, што ён якраз нідзе не прайграе. Але там раз-пораз паўстае тэма падпарадкавання і дамінавання. Што гэта все ж таки выразна гучыць, што все гэтыя жывёлы могуць быць падпарадкаваныя Йовам. Вся гэтая прыгажосць, вся гэтая сіла, якая ёсць, она вся дзесьці падпарадкоўваецца
парадковуецца Йову, ну там, конечно, з Левіатаном там асобная гутарка. Ці можаш ты там вудалю пацягнуць Левіатана, і Левіатан, які ўвогуле жывёла, якая нікому ніколі не падпарадковваецца. І гэта вельмі, вот, это, як бы, вот, таксама такі вельмі цікавы ракурс прачытання гэтых раздзелаў, які цалкам, ну, цалкам нейкія іншыя магчымасці для разумення тэксту раскрывае. Я, конечно, не так ведаю докладно, как вы, но я вот прочитываю его с початку до конца, а потом с конца до початку. Я нашел, что и у 38-м, и у 39-м разделах Бог каже про себя. Наприклад, 38-23, які подрихтовал я на час горя и на день бою и войны. Але это, поглядите, там от 22-го туди читається. Так, от 22-го. Ці доходив ти до сховища снігу, і ці бачив ти сховища граду, які подрихтував я на час горя и на день бою и войны. И так само и у 39-м разделе. Ну вот тут глядите, тут добро. Питання до Йова. То есть он про себя все время говорит, Господь, что это я сделал, я дал, я могу. Ці можеш ли ти це зробити, ті підпорядковуватися ли це тебе? Розділіться на ті дві різні речі. Ёсць вот гэтае пытанне, хто закладаў падмуркі зямлі, хто зачыніў брамы мору, там гаворка ідзе пра тое, што я гэта зрабіў. А дзе быў ты? І вот якраз вот прыклад, які вы прыводзіце, он вельмі добра раздзяляе гэтыя рэчы. Я падрыхтаваў гэтыя сховішчы снега і граду, прычым яшчэ на выпадні такія на кепскія дні. Ці ты туды ўваходзіў? Вот пытанне. І пытанне да Йовы ідзе, ці ты туды ўваходзіў? Я гэта зрабіў, а ці ты туды ўваходзіў? Ну, теперь зразумею. Вот вы поглядите, вот калі вы все это 22-23 вершы, якраз ці ты ўваходзіў у тое, што я зрабіў, у тое, што я падрыхтаваў. Ну, тогда давайте... Глядите, вы не блыдаете гэта рэчы, потому что тут, як бы... Я зразумею. Йов не ставится на стваральника свету, на роль стваральника свету, роль стваральника свету на Йова не примирается, а на Уладара примирается. Вот роль Уладара примирается, роль стваральника нет. Тогда у меня такое же питание по 39-му. Речь справа идет про этого Страуса. Так. Не чув ён до дітей своїх, быццам яны не його, і не тривожиться ніяким страхом, даремно працюючи, бо позбавив його Бог мудрості і не дав йому розуму. Так. І наступний вірш так. І коли прийде час, і подиме ён крила до гори, тоді сміятися буде з коня до його вершника. І тоді буде сміятися з коня його вершника. Так. Яму не трэба это розум і глуство, такі, як у вашым перакладзе, а ў яго ёсць хуткасць. Ён правильно, у яго свая ніша, ён кепскі бацька, ён розуму і мудрасці не мае, але калі ён бяжыць, то ён смяецца з коня з вершнікам. Конь з вершнікам будуць гнацца, ніколі яго не дагоняць. Мы это з вами уже казалі. Тут наука ствараецца такая досыць вот во всёй праз усю кнігу Йова, ствараецца пэўная такая касмаганічная карціна, пэўная роля Бога в этой картине. Пакуль што з вами абмяркоўваем эту ролю чалавека. Роля чалавека якраз у ёй вельмі цікавая, насамрэч дае вельмі вялікія магчымасці для пашырэння разумення ролі чалавека у стварэнні. Что тычыцца самой, что тычыцца Бога, як такого, і адносіну Бога са стварэннем, это ще вельмі цікавая рэч. Мы тады мінулы раз сказалі, што гэта самая галоўная кніга на ўсім старажытным Блізкім Усходзе пра Левіатана. Калі мы хочам даведацца, хто ён такі, што самая вялікая выкладка даецца менавіта тут. Пры тым, што ён прысутны пэўным чынам ва ўсіх культурах, так ці інакш, тут такая падручнік. Энциклопедия по Левиатану, это только тут. Але тут не только по Левиатану энциклопедия. Тут я ще питання по 39. Давайте по 39. То есть
оце, вернувши к Страусу, бо позбавив його Бог мудрості, не дав йому розуму, Так. а чоловіку дав. Так. Так. Але там і ён не То есть не параўноўваецца. сам чоловік розум. Глядзіце, ён не параўноўваецца з чалавекам. Там вот глядзіце, ад самага 38-га. Не, ну не параўноўваецца, ну ты кажешь, что ему Бог мудрости и не дал ему розуму. Не дав. А, ось, ну так это противопоставление. А человеку-то дал не, розум и мудрость? Да. А, Ну, гэта ўжо вы сабе дадаеце. ра- Тому що, разумею. може, коню дав. Там вот про коня далей гаворка Ну, іде дай- далей про коня. Ну, да, З Бог- ким ён супрацьставляє? Там ён нікому, і там ён Ну, нікому безумно. супрацьставлення ну, Богу это не свойство несе. Бога давать разум. Так, Властивость это Бога. привілегія Бога. Так, вот это я зрозумів. Гэта привілегія Бога стварыць такі свет, у якім кожная істота мае сваё дакладнае месца і вельмі добра ў гэтым месцы Ну, пачуваецца. Ему что же этому обалдую нужно сказать? Что это не он дает розум, а Не Бог он. ему дал розум. Йому Так ён і не спрачаецца. там Нет, они со мной встречаются. Мои наемные работники со мной встречаются. Ну вы ж не Господь Бог. Ну я их начальник, какое они право имеют меня Понятно. перечить? Вы на месте Бога, понятно. Надо про Иова зараз оказывается. Нет, все на людей. Надо не на Иова, а на нас, бедных сегодняшних, перекладывать. Для чего мы читаем эту книгу? Чтобы про Иова говорить? Нет, про нас сегодняшних. Ну, не лечите себе бедного, пожалуйста. Ладно, давайте мы пакуль гэта адкладзем. Тут яшчэ вот, ёсць такія яшчэ некалькі вельмі важных момантаў, якія варта нам не прапусціць. Калі Іов у 3 раздзеле, памятаеце, мы таксама чыталі 3 раздзел, дзе ён лямантуе, вот дзе ён на мяжы адчаю, калі ён гаворыць, што проста вось як усё кепска, і ён абвінавачвае дзень і ноч, якія далі магчымасць яму нарадзіцца, праклінае той дзень і тую ноч, калі ён нарадзіўся. І калі ён выйшаў з матчынага ў лоне, на што я выйшаў з матчынага чэрава, і от хай я там лепш бы нараджаўся. Там це вельмі добра гучыць і ў лоне, і чэрава. Абодва словы побач. Можем вернуться с вами вот зараз глянуть одним боком на 3 раздел. Вось про гэты верш тут трэба яшчэ асобна сказаць трошечку, але зараз на гэта толькі звярнуць увагу. Вот про ноч гаворка ідзе, што она не замкнула дзвярэй улоння маці маёй, там нема маці, просто дзвярэй улоння таго, хто мяне нарадзіў, так? І не схавала гароты ад вачэй маіх. І чаму я не памёр? Я, выходзячы з нутробы, і не сканаў, калі выйшаў з чэрава. Вот гэта і абодва гэтыя словы, і рэхем, і бетен гучаць. І потым гэтыя ж самыя словы, і рэхем, і бетен гучаць у 38 раздзеле. Глядзіце, давайте 28 і 29 вершы. 29 асабліва, так? У 28 ці ёсць у дажджу той, хто яго нарадзіў, бацька, так? Альбо хто, ці ёсць бацька. Тады хто нарадзіў кроплі расы? Так? Где это будет находиться? 38 раздел. 28-29 верш. Глядзіце. Вот глядзіце, давайте. Дождь спачатку. Кто есть батька дождю? У дажджу бацька. Або хто народзіў кроплі расы? Далей, раса. Яе хтось нарадзіў. Нараджае не бацька. Так, далей. Чего чего выходит лед? Лёд, чэрава. Лёд Хто? і ліній. Хто народзіў ліні на небе? Паглядзіце, які плавны пераход ад бацькі да маці. Бачыце? Нарадзіў яно яшчэ як туды-сюды, а чэрава гэта ўжо маці. Так, это у лонне, так, это ўжо не бацькавая.
рэч. І от тут якраз так само паўстае гэты вобраз Бога як парадзіхі, стварэнне праз нараджэнне, Бог, які стварае свет, нараджаючы. Це ми праз усю Біблію трошечки такого бачимо. Це вельми така вельми цікава тема. Це вельми цікава річ, тому що сама по собі Біблія має вельми моцний образ, мужчинський образ божества. Основне, от ми так само ще сьогодні про це поговоримо, коли поспіємо. Основне образ божества – це він стваральник і він змагар. Ён там крышыць ворагаў, ён перамагае кагосьці, ён там яшчэ там прыносіць камусьці іншаму перамогу, ён такая вот вельмі выразная такая мужчынская роля, патрыархальная, да? І паралельна з гэтым раз-пораз паўстае жаночы вобраз божества. Такімі вось нейкімі драбіначкамі. І от гэта ось адзін з прыгожых вельмі вершаў, там, дзе Бог, у якого є чэрва, з якого виходить свет певним чином. От ми зараз, давайте ми з вами готуємо Бога як маці, трошечки, Бога як жаночий образ, а не тільки маці, так? Поглядим. Что, как вы так само не вантажились, а разумели, что это один из важных, вельми важных божских образов Библии. Це жаноцьке божське. Давайте от ми почнемо так само з маті теоретичної, от як тут у нас таке плавне переход. Давайте глянемо Ісая 66:13 спочатку. Там вельми складані переклади йдуть у цьому вірші. Вельми складані. Я подозревал. Угу. Как утешает кого-либо мать его, Еще раз, прочитайте вельми выразно. как утешает кого-либо мать его, так утешу я вас, и вы будете утешены в Иерусалиме. Угу. Як утешає маті, так і я утешу. Є інші переклади? Як кого, коли маті потешає, так я потешу вас, и в Иерусалиме будете потешены. Угу. Є варіанти? Там складана фраза. Вона літерально найлепшим чином буде зрозуміти от таким складаним синтаксисом. Так як от стає причиною, що гэта маці ёсць тим, хто сутешає чоловіка. Зрозуміло, от це перша частка. Значить, чоловіка сутешає маці. І от так як маці сутешає чоловіка, от то я вас утешаю. От у другой части этой фразы вы получили, что я ваша мать. Так як эта мать вас утешает, то вот я вас утешаю. Это не поравнание, так? Не подобно тому, як утешает человека мать, так и я утешаю вас. А почему с таким чином, так як эта мать утешает, то вот я вас утешаю. Это и есть поравнание. Det var en helt stykke продажно. А як As one whom his mother comforted, so will I comfort you. Так. Ну и 66:12 Это тоже не что-то. поравнание. Это логичная основа. Так як гэта маці сутешає, то ось я вас утешаю, повідає ваша мать. Если покольки, тому що... Так, покольки там. Так. Зрозуміло гэта? Тут це правда складаний синтаксис. Ви його, коли ви поспробуєте гэту думку викласти, то треба буде вельми много слов. Две страницы какие-нибудь. Ні, дві. Один довгий сказ, грувастки. Ну, может, переклад не докладний. Так я вот складно Я ж про то і запись, кажу. потому что... Я ж про переклади кажу, але переклади, от те, що у вас всі переклади, от ангельський він прозвучав лепш, да? Це вже більш сучасний переклад. Азманы какие? Переклади імкнуться потлумачити ще. Потлумачити от у зрозумілим ключі. Ми це бачили з вами кожен раз. Коли у нас проблеми з перекладами, перекладчик імкнеться
зробити текст зрозумілим, але зрозумілим у той картині світу, яка паводле перекладчика повинна тут вставати. А сам текст її оберігає, ту пропоновану, звиклу картину світу. Так? Він весь час перекулює її. А можна питати? Ага. Не зовсім тему. Просто у меня это переклад Нью-Йоркской Библии, и тут много слов, які мені не зрозуміли. Ага. І мені цікавить слово «поворос». Що це значить? Якое? Поворос. А як там звучить? Ну, это у вас 38-31 Айова. Ці зв'яжеш ти, ну, там, де А, і поворос. Это что, там что попало. Гэта спрабавалі гэтае сузор'е як назваць. У 31, так, это просто там, ну, такі будуть розныя перакладчики, по-рознаму гэта называць. Там два сузор'я называюцца. Про завязывание вузла и развязывание вузла, да? Ну, так, а поворос это означає вузол, як як? Ну, там ці розв'яжеш поворозы косцом. Ну, косец это район. А поворозы это что? Некая завязка. Ну, это якби не сучасна білоруська мова. Як це правильно сказати, яка вона? Это сучасная белорусская мова, только что это не белорусская мова с тих убогих словників, які ми маємо. У нас же ще проблема в тим, що у нас нема словника білоруської мови. У нас це, ви Купалу почитаєте, третина Купали не виходить у словники. Закладені. Просто мовний ресурс велізарний, але справді, от, і коли слово, десь хтось перекладчик його взяв, тому що його ведає, а оно не уживається у словниках, і оно потім зостається вот таким якимось тьмяним значенням. Это одна з можливостей білоруської мови сказати про це, про щось зав'язане. Это сузорье. Нет, это не сузорье. Это то, что... Это орайон, это пояс орайона. Ты развязал пояс орайона. Вот этой три зорочки, так? Завязанные. Кисил, это мы про это уже казали. То, что нафала по-арамейску, мы коли на Филимов с вами казали, а про кисил так само згадували. Далее будем рухаться, так? Будем рухаться. Будем рухаться. Значит, глядите, вот с этого Исаия, там как бы вот это в образ матчі, от маті як сутішальниця, так? Але самые цікавые моменты, это вот як у гэтым Йові, это виновито, коли говорка йде про фізичні аспекти, не просто материнства, а родов. Вот у 38 ну 2 рази. Мы 29 з вами прочитали вірш, так? З чиєго черева виходить сльот. Але 8 вірш поглядите. Ми його вже сьогодні так само читали. Хто зачинив море брамою, коли воно виривалося, виходиш із черева. Так? Ніби золонь не виходиш. Ну, это ніби это вам вставляється, так? Тобто ніби це вставка, а на самій справі золонь не виходиш. Ну, таки тут ничто значит на самой справе. Там складанный текст. Розумію. У нас есть это два слова еврейские, такие Рехел, Бетен, это я спробую насортировать. Свобода. Є от це на улоні Чарова. І вони обидва вживаються часом разом, вживаються про Бога. От один з самих таких мусить ще. Ну поглядите, наприклад, Псальм 22, значить, ви знову, у кого глядача, які книги, буде 1-1, так? Псальм 22, 10-11 можна поглядіти. Після Йова одразу шукайте псальми. В цьому это тут и 21, наверное.
Но ты сделал меня из чрева, Да. положил меня упование в груди матери. Мгм. На тебя оставлен я от утробы. Мгм. На чрево матери моей ты Бог мой. Угу. Ми зараз до гэтага ще вернемся. А от поглядзіце, ще вельмі цікавий момент у Другозаконні 32:8. Это так само, вот тут з перакладами буде вельмі великая проблема. Другозаконня 32:8. Когда Всевышний давал уделы народам и расселял сынов человеческих, тогда поставил пределы народов по числу сынов Израиля. Не то. Нет. 32:8. Розумієте? Это який писали? Это Другозаконня. Запомни 32:8. Не. Ой, не 8. Это, нет, 18, пробачьте. 18. А заступника, родившего тебя, ты забыл. Не помнил Бога, создавшего тебя. Вот. Давайте все переклады есть, потому что тут всем это за место заступника, что у нас повинно быть. Ты забыл скалу, родившую тебя. Так, Перестал вспоминать о Боге, о том, кто родил тебя с болью. родил себя с болью, так? У вас вельми цікавий переклад. Потому что это что-то уже близкое до темы. Угу. У кого еще что есть? А скалу, яка спородила тебе, ты забыл, Скалу, яка спородила тебе, ты забыл, и далее и не пам'ятав Бога, який створив тебе. створил тебе, бачите? І от перший раз в створив, там вот, мы только что почули Бога, який народил тебя с болью. Там скала, это как бы эпитет Бога. Там с большой буквы. Заступник. Да. Ну, великую литеру в геройской мове нема великих літер. Так, это знову інтерпретація. Але під скалою мається на увазі Бог, скала. Скала, яка народила, ти забився, до народу йти, такий, попроб такий, так? Забився на скалу, яка я народила тебе, забився на ось Ель Мехолеха, Бог тебе Мехолеха. Это приметник от слова хул. Значит, вот такие вот, так? Хул. И он означает выкручивать, крутить, курчиться. И он уживається для курчення у болях. Бачите, як от перекладчик перетворяє це дієслово у створення. Створення ніякого нема, тут говорка йде про курчення у болях. І це один вигляд таких самих ярких віршів на цю тему. Скала тебе народила, це ладно, так? Але Бог, який тебе який викурчився з болю, викурчив себе з болю. Вельми моцне дієслово, вельми моцний образ. Как где эти слова? Я их не бачу. А у вас что написано? Скалу, яка тебе народила, Народила? покинул ты и забылся ты на Господа, Творцу своего. Вот, это уже, тут не Господа, а не Творцы. Тут не Господа, а Бог повинен быть, потому что там Эль, и Эль Михолеха, там ніякого Творця немає близько. По-английски уникальный. Форм. І форм там нема. І форм там нема. Форма це абсолютно конкретно і створив, і сформував, це конкретне дієслово неправильно. А тут вот такі вот незручні, некомфортні для перекладчиків дієслов хул, яке означає курчиться у болях, яке може означати крутить, викручувати. Худ. Угу. Только х тут вот это х, так? Тому мы ставим тут кропочку в этом х, вот такое, не г, а хет. Так можна було б написати з болем спородив. Вот переклад, який народил тебе с болем, это был самый легший. Только что там знову слова народить нема, так як і
Викрутив себе з болем. Який курчився у болях, ці от там викручив себе, немагчыма сказати, так? Мається на увазі родові? Гэта маецца на увазе родавыя болі. І не просто родавыя болі, а ще родавыя выкручэнні. То есть Бог круціўся, курчыўся ў болях, калі цябе нараджаў. Тут скала и Бог. Скала и Бог это параллель. Скала и Бог это параллелизм. Подозрение, что у нее есть женские свойства. Конечно. Это не подозрение, это вот там, где вот мы просто вот где мы сутыкаемся с этими текстами, и нам их треба неким чином интерпретовать, так? И вот и то, что вот вы маете на увазе, что перекладчики это просто обыходятся. Вот. И давайте порівняємо еще вот про народжение. Исайя 54:1. Вот у Ісаї там можна буде, що у Ісаї завжди много чого цікавого на цю тему є. У Ісаї пошукаємо несколько віршів. От спочатку 54:1. Там хул звучить, так? Вот это вот докладно, это дієслово хул для порівняння. Развеселися неплодная, неуродливая, ускликни голосом скажи, якая не мучилася родами. Так, вот тут вот сидела. Вот, и бачите, вот это як перекладчик в этом, то самое слово, перекладая мучиться родами тут, и створить у другозакония. Ну, давайте тогда вот Исайя 42:14. 42:14. Довго мовчав, як привал, стримлювався, тепер буду кричати, як парадіха, буду розбирати і поглинати все. Вот такий вот образ створається, так? Кричать не як вояр, який кришить войска, а кричать як парадіха. Хотя... Какой там образ? Давайте я напишу. Исайя 42. 42. Другозаконие писать не треба? Нет. 32:18. Все запомнили, да? Исайя 42:14. Исайя 66:9. Да, давайте глянем. Вот, это еще можно так само поглядеть на еще одну Исаию можно поглядеть, да? 42:13-16. Исайя. 56:9. Поведу ли я народов и не дам родить, говорит Господь. Или давая силу родить, заключу ли утробу, говорит Господь Твой. Вот это вот хуй можете поглядеть, это в библиотеке Исайя 54:1, да? Ще махи тут нутробу. Нутробу, ну. Хай буде нутроба. Так? Я ще раз прочитайте, коли ласкаво, інші переклади на ГТ. Неужо я, 6:69. неужо ж я отчиняю у лоні і не дам народить, каже Господь. Ті ж я, який даю народить, зачиню у лоні, каже твой Бог. Ну, там это в лоні, два однолькові слова на порозне єврейське. Перший переклад здається був ліпше. Ще варіанти є у кого? Неужели вызвав рода, я закрою утробу? Говорит твой Бог. Так весь, там два. Неужели я открою утробу и не дам родить? Говорит Иегова. Неужели, вызвав роду, я закрою утробу? Говорит твой Бог. Ну ось. Вот. І ще давайте вигляді 42, 13, 16 поглядимо. Ісаї. Ён вельми цікавий, тому що там якраз і мужчинський, і жіночий характер Бога проявляється. 42? От несколько віршів,
Там, где вот такие вот эти... Исайя? Исайя. Выйдет Господь, как силач, разожжет свою ярость, как могучий воин, Так. закричит, поднимет воинственный клич и восторжествует над врагами. Мгм. И далее. Долго молчал я, хранил спокойствие и сдерживался. Но теперь я кричу, как рожница, вдыхаюсь и воздух ловлю. Угу. И далее Шибан. Я опустошу холмы и горы и иссушу все их травы, реки я сделаю островами и осушу пруды. Я поведу следов путями, которых они не знали, по незнакомым стезям поведу их. Тьму перед ними я сделаю светом, неровные места гладкими. От бачите, як воно сполучається? От просто літерально в тим самим кавалку сполучається вот этот бояр на полі і парадиха, яка кричить у родах. І от те, що ми бачимо у Йова, це саме от, в цьому сенсі саме цікавий момент, тому що все, що ми читали у Ісаї і в Другозаконні, це говорка йде про народ. Про от тебе як народ. Так? А у Йова ми бачимо Боже черево, Боже лодя, яке народжає космічні які з'яви. Тут ми бачили росу, льод, іній, мора, таке виривається з улоння. І от ми тоді повстає от ця от вельми ярка космогонічна картина Бога парадіги. От різні частки, різні структури світла виходять, літерально виходять з черева. Так тогда мы получили отказ на питание, что коли Бог створил человека по образу и подобию, то откуда он видел, как выглядит женщина, а теперь мы разумеем, что это его сущность. И он зробил женщину, потому что видел, как она... Ну, тут про образи подавенства говорка не йде в цих речах, але то, що жаноцька сутність, це у цих віршах чуваць. І от і гэта по тое, што мы зараз з вами прочитали, это мусить все, что есть у Библии на эту тему. Потому что все остальное вот просто вот ошеломляльная, велизарная колькость этого мужчинского образу, самого розного. И вот сярод яго повстае вот гэтая маці як суцяшальніца і маці як конкретно якая з нарадженнем стварання. То есть женщины как можно меньше. Нужно минимально, але ёсць. Минимально. Але ёсць, але нікуди ми не денемся, бо вона тут ёсць. І, так. Але поглядзіце, як мы стараліся ад гэтага дзецца, так? Як бачыце, в перакладах это все пропадае. Асабліва вот гэты вот гэта Элмехолеха, які ператвараецца ў Бога-Отецкий спад. Это не со злой волей перекладчика, это просто ознаки з неразумения, повстає некий абсолютно незрозумілий новий образ. Що нам ще треба у цьому сенсі? Тут велизарна тема, яку ми сьогодні вже з вами не будемо чіпати, про весь космогонічну концепцію Йови. Не будемо її чіпати, як вона сідає у іншій біблійній концепції. І ще тільки віддати одну деталь, яку треба обміркувати. Яна крышечку звязана з гэтую, але по-іншому. Згадаеце, калі вот верніцеся ў другі раздзел у 6-7 вершах Йова, і там, калі другое коло, другі цикл адносінаў паміж Богом і шатаном, якія вырашаюць, што робіць Йовам. По другим заходам, так? И казал Господь шатану, вось ён у руце твоей, только душу его заховай. І далей? А дошел... Не, перед тим, раней. Тогда 5-й, 4-й, другий раздел. Другий раздел, так. Вот 4 и 5 верши. Шатан нет. 4, 5 и 6. Угу. Шатан в отказ сказал ему, скуру за скуру, а за душу свою отдаст человеку все, что мает. Угу. Накируй только руку свою и докранися до костей его и тела, и тогда побачишь, ці не буде он зневажить тебя перед обличием твоим. Угу. И казал Господь шатану, вось ён у руце твоей, только душу его заховай. Угу. Ну вот нас цікавить, коли докладно нас цікавить 5 верш. Протягни руку твою и докранися до костки ягоной и тела ягоного.
ці благословить ён цябе. І от пытанне, пра што ідзе гаворка наконт косткі і цела. Таксама такія вельмі вялікія сумневы ставяцца. Цяпер, што маецца на ўвазе? Тут такая рэч. І оно, між іншым, некаторы, вот, скажем, у гэтай Бібліі караля Якова ангельскай, там пераклад такі вот абсолютно стандартный доклонись до тела и костки. А вот это уже сучасный переклад. То он флеш, то он отповедает тексту. А переклад был флеш альбом. Меняется порядок места. Тело и костки. Что вам, какой-нибудь вас знакомый обучить смотреть, что-нибудь вам нагадывает это костка и тело? Вы туда глядите, только в то место, только не докладно туди, там докладно есть, там, где вы, что вы згадали, там докладно есть тело и костка. Речь в том, что у нас есть у Библии сустракається досить часто тело и костка, и пару разов костка и тело. И это значит розные речи. Мужчины и женщины. То, что тычется тела и костки, вот коли у нас такий парадок, тело и костка, яны означают физическую структуру. Есть тело в сенсе мяса, так? Плоть. Коли литерально. Ну, вот еще мы перекладаем плоть. Плоть это не белорусское слово. То есть это, знаете, мы просто напишем «басаровец». А у меня слово «костей его и тела». Костей идет первым. Ну, вот это вот слева направо, тут первое и другое. Будьте лицом. Это басар. Это тело. Басар уживається вот менавіта вот вся м'яка частка. Оно навіть коли у історії поводки, коли там кожна уся басар буде знищена. То есть басар это просто вот биомасса. Биомасса менавіта. Це это костка. І є історії, у яких де вот, такий стандартний порядок басар і ецем. То есть тело и костка. Мы можем их вот худенько с вами, худенько глянуть. Хотя бы нескольким. До речі, у Йова яны есть. Вот у Йова, мы теперь говорим, вот у другий раздел 5 верш, там костка и тело. Але есть два раза, коли тело и костка. Поглядите, 10:11 и 33:21 у Йова. Вот. А цесем это костей, так? Эцем. Эцем. Это айн. Это ора. Гортанная литера, яку немає. Гук, гортанный гук, по немає споведнику у латинском алфавите. Ну это кости? Это костка. Так, эцем. Это С, бачите, коли кропка. Так, треба, тут я неправильно кропку поставила. Тут вот так вот кропка, это басар. Потому что тут С, вот так оно легче. Так, басар. Так? Знайшли 10:11 и 33:21. Кожа плотью отделана костями, жилами, скрепила. Бачите? Добре, все зрозуміло, про що говорка абсолютно. І 20:33:21? Тоже Йов? Йов. Угу. 30 или 20? 33:21. Плоть на нем пропадает так, что ее не видно, и показываются кости, которых не было видно. Вот. Басар пропадает и показываются этим. Стандартный порядок. Псалм 38:4. Альбо, видно, 37.
от я помогу прочитать, я его знайшла. Нема целого места на теле моим, на басар моим от гневу твоего, нема спокою у костках моих от грехов моих. Стандартний парад. І ще є некалькі випадків, можемо їх пропустити, так? Зрозуміло. А коли ми маємо костку і тіло, от вельми показальний випадок, вельми показальний, не той, про який ми будемо зараз говорити, але такий, це буде 2 Самуэль, або другая царство. У кого 4 царства, это будет другая царство. А у Самуэля и королевство особенно, это будет другая Самуэля. 19-13. Это что мы сейчас видим? Тело, костку и тело. Ну, другая Самуэль. Самуэля. У вас Самуэль будет 19-13. А мать, скажите, разве ты моя кровь и плоть? Значит, там, глядите, какая ситуация. Там Давид, отправляя своих посланцов размовлять с народом. Вот, знайшли все? Прочитайте еще. Что Давид загадывает сказать братам своим. Я не знаю, скажите, и кость не моя, и плоть моя ты. Вось. Ці ты не моя костка, і ці ты не мое тело. Глядите, поменяли месцами, что отрымалось. То, коли мы говорим, вот все випадки, які ми читали, тело и костка, басар и яйцем, говорка йде вот про физическую структуру. Есть мясо, есть хребетник, так? Коли у нас пошло костка и тело, у нас про относины некие, так? Про родностные относины. Адама Вот прочитали тут, что скажи брату, ти ж ты не моя костка и не мое тело. Ну и головный текст, роду 2:23, для чего и весь шум поднимается. Сказал человек, вось это костка от костей моих и плоть моей. Про что он это сказал? В какой ситуации? Она вот не называлась женой. Там не было Евы, там была жаншина, так? Потім він її називає жаншиною. Спочатку Бог створяє жаншину, і чоловік її познає як свою костку і своє тіло. Костка од моїх косток, тіло од моєго тіла. Знову для того порядок. Це басар. Як і у історії з Давидом. І при тим у роду 2, по всій цій історії, там у Йова вельми много алюзій йде на цей текст. От, поглядите, одразу 24 вірш, там знов тіло вчить, так? Каже, что ось, ну, роду 2. Вот вы 23 прочитали. И будут одним целым. И будут одним телом, так. Что покинет человек батюшку своего и мать свою, прилепится до жонки своей, и будут двое одним телом. Один басар. Двое будут. Так. Про що, і от тоді питання повстає, про що говорить Бог і шатан у Йова. Протягни руку свою, каже Бог шатану, і докранися до костки його і тіла його. Тут так само много текстов написано про это, и много дискуссий на эту тему было поднято, что в этом верше Придумується спочатку його что сям'ї дітей вже на той час нема. Так? Дети разом з знайомістю пішли. Вот в першому циклі у Йова була забрана вся знайомість і всі діти. І от починається другий цикл. Так? У другому циклі шатан говорить Богу, що скоро за скоро, життя за життя. Ну так жонка появляется одразу же. І каже, протягни свою руку, докранися до костки його і тіла його.
Эцевый басар. І жонка там одразу повстає, жонка одразу подає голос, Зневаж Бога и каже, помри. прокляние Бога и помри. Вот. И вот это идея, такая великая аргументация, это, что наогул это вся, вот, вельмі много часток Йова, побудованные к аллюзии на роду 2-3 и роду 1 там так само еще заодно. И что тут говорка идет не про Йововую физичную конституцию, вот чему у концы, пам'ятаєте, мы казали, чему у концы вугля хвороба не згадывается, никакого отцеления не отзывается. Про У его концы истории. Так просто, что вот ён, отшивание свету. что ён только у концы, что вот як Йов обновляется до своего нормального стану, багаття помножается и дети нараджаются много. Что жонка, по сутности, жонка гарантує йому дітей, так? Які є необхідною часткою Йова. І от про що йде, до чого, протягнувши руку, докранається шатан у Йова. Так? Ось. Ну, вот это вот есть такие... Первый на сторону шатана переходит жонка. Потому что он І вона одразу і реагує, так? І вона ж Одразу каже, і як вона шатан. одразу Йову дає вельми конкретну пораду. Не пораду, інструкцію дає Йову, по сутності. Прокляние Бога і Це помри. як раз яє каже, є у індійській філософії такий термін, я не пам'ятаю, як називається, коли некое божство усвобождается у человека, там, ну, як одержимость, Мгм. Вот. При чому тут І тоді Шатан що? даже раз. Шатан якби докранається до жонки, так? То есть з Йовом здарається щось кепське, але то ж Йов це переживе, так? Але поражається, по сутності, вона жонка. І жонка дає вот эту йому інструкцію. Жонка відвернулася, жонка застається вірною. Підтримки нема. Причем, что вот мы с вами уже звертали на эту увагу, что жонка застається лояльная Йову весь час. И они застаються один басар сумленно, так? Але жонка пропановує Йову відмовитися від ягоних вот этих ось вбудованих характеристик, про які ми минулий раз сказали. Менавіта тих, які, по сутності, потім і гарантували йому виживання. То есть опять как это прототип той же Евы, да, которая сказала, что Соблазнила. попробовала все-таки яблоко. Тут он не соблазнился. Хто там нікого не спокушав. Нет, Але та же пара- ситуация. Але паралель есть, так. Паралель есть. Вот это вот. Знов-таки, я абсолютно на гэтым не настою, вам прапановую гэта як варыянт, тому що гэта вельмі широко абмяркоўваецца. Про гэта много написано, що басар, Эцевый басар треба читати не так, як басар Эцем. Калі вот у нас вот ясно, як у Йове, гэта алюзія йде на другий розділ роду, на то, що говорка йде про жонку, а не про фізичну хворобу Йова. Фізична хвороба Йова – це то, що змусить жонку бути укрученою во всю эту ситуацию. Так? Ну, тут навіть два терміни є. Коли новость становча, коли некое божство промовляє мысли человека, і я после одмовно як одержимость віру. Ну так. Добре, сьогодні ми скончимо.